Ha'u-nia, ohin mai hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, para atu mai update hela situasaun kona-ba ita-nia sidadaun timoroan sira ne'ebé ke ninia kontratu remata ona iha Koreia, inklui mós ita-nia sidadaun timoroan sira balu ke servisu iha Austrália, ke sira agora aplika fali visa protection, signifika katak bele sai ilegál, traballadór ilegál ona iha Austrália, ke na'in 20 resin. I no mós ita-nia sidadaun balu ke hetan situasaun grávida, ne'e? Sira tenke fila, sira tenke fila mai Timor, tanba ne'e maka mai ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para atu bele hetan solusaun ida. Ba Austrália, ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru orienta ona katak ne'e fasil, sira bele fila tanba ita iha voo Airnorth. Mas agora só Koreia ninian, ke ami sei halo komunikasaun ho governu Indonézia, ho governu Singapura para autoriza voo, para nune'e ita-nian sidadaun sira mai bele halo transit ne'e liu Singapura. Se kuandu mai transit iha Singapura, sira bele flight direct husi Singapura bele mai iha Timor. No, ho ida-ne'e, ita-boot sira hatene katak nasaun hirak ne'e, mesak nasaun hotu ne'ebé ke afetadu husi COVID-19. Entaun ami tenke presiza para servisu hamutuk ho ekipa jestaun krize ne'e para oinsá maka atu bele prepara fatin karantina ba ita-nia sidadaun sira ne'e.